Normalnie przijechali te piyrwsze Niymce, co niy umieli, te Poloki piyrwsze, co niy umieli niymieckigo, niy znali. Tam na wiyrchu, w Düsseldorfie, na gruba prziszli. No to tyn niymiecki sztajger ich chcioł dać i chcioł, rozumisz, ich tak jakoś, żeby sie douczyli, to doł ich taki do takij brygady Turkōw, co tak tyż połowa niy byli. I mogę ci, no, żeby sie nauczyli niymieckigo. Tak, i chcã ci pedzieć, za dwa tygodnie te Turki po ślōnsku godali. No take! A jak sie uczyli, słuchej, jak sie tu uczyli te piyrwsze, bo tu i gorole przijyżdżali tyż, wiysz? Tak jak uczyli tego jednego, pado, co to jest cug? Co jest cug? To ôn pado pociōng. Ancug, a ôn pado pospieszny. No, za źle, bo Ancug to jest richtig szaket, westa i galon. No, no, no. Ani sam to niy ma wysieczōne, ani niy ma nic porobiōne. Siwy jelōń, szczypiōł jelōny. Nie, no tak to bydzie musiało być, no. No. Srpsko. Już to dzwōni. No szczęść Boże, księże proboszczu. Cześć, kościelny. Kawyście to sōm?